Oh, sephindile wahlupha umnini bethunani akathandwa umnini kuthiwa hayi jonga lento ye-content creation ngeyakhe and he is so funny. Khumbula ke ndisenza le video ndichaza uba nanku umnini egezela uTirelo apho ke babephumile ke noTirelo, then ke uTirelo wafumanisa uba uzawufuneka enxibe usize 44 kwi-overall, then ke ngoku umnini wahlekisa ngaloo nto leyo. Uphindile ke ngoku nangoku caba ke bebe kwi-trip to Cape Town, uMayeni noTirelo kunye noMpumelelo nabantwana kumnandi beyifamily ke bafumana nento ye-paid partnership yila restaurant. Nam ngoku ndizawusele ndiyipromotha ngoba kaloku ndenza i-content, so umnini ke nguye oye wenziswa i-voice over apha kule content bebeyenza ke for le restaurant. Ndibona uba inoba bene-paid partnership nabo bamncoma ke abantu uba hey hayi sana umnini uyishaya kamnandi i-voice over, waphela egezela ke noTirelo ngento yakhe kunye noMpumelelo. Khanikhe nimamele. Nazi needatha zethu ezimnandi ngendlela emangalisayo. Bukani bese ngicakekile ukuthi yini lezo ngene eswini sami, hayo obanzi bebedla kamnandi ukudla kwabo lapha ke ayibeka umnandi kumangalisa beshawo chairs ngidla ama-fried. Lalelani ngixoxa isigaxa sendaba. From Monday to Thursday kune-special. Ngo-Thursday ingane ingaphansi kwa-12 years zidla mahhala. Lalela nefu nginixoxela. Ukudla kwabantu abadala bese kufika uma ebamba ama-chopsticks, edla isushi. Ngiqala ukubona uma yenza lento le. Uma kasingabakho ebambeke etatazela, ngingaqondi ukuthi wenzani. Hayi mhlawumbe utatazeliswa uMpumelelo ngoba ubhekene naye. Hayi wagcine ibambile eyifaka emlomeni. Thina ngokumnini uthi uTirelo utatazeliswa nguMpumelelo kuba ebhekene naye. Hey masincome bethunani, kuyasetyenzwa kwamseleko, akudlalwa sana and unomtiritiri uyibambile indaba ye-content creation. I like that efaka ke nomnini because abantu they fell in love with le video ngokuva i-voice recording kamnini, bathi afuneka enze more voice overs umnini. He is funny, uyabona. And then ke ngokubethunani sibonile ke noMayeni ekhona ehleli nabo, ndabona ke ba hayi bane-relationship entle kunye no-daughter in law wakhe uTirelo. Siyayazi ke mos uba nonyana kaMpumelelo noTirelo uhlala noMayeni, nabakaVuyokazi ke abantwana umhlophekazi wehlala noMayeni, but ke bathi bohlukana uVuyokazi noMpumelelo kwafuneka ke ba abuyele eCape Town. uVuyokazi decided uba ke makamthathe umntana wakhe because noba kaloku wecinga uba wayezawutshata noMpumelelo then wayehleli ke ngoku ezaba part of ifamily, so avele ke kube nguye ohambayo mhlambi oyohlala eKZN. But since ke i-relationship yaphela ayabisenzeka loo nto leyo, so noTirelo ke inoba after ebhatelelwe ilobola abantu bakwamseleko bathi ke mhlambi bayacela umntanabo azohlala nabo, especially ke uMpumelelo engilo ungafuna ukukhupha nemali, engafuna ukukhupha phofu i-3,000 yosa umntana ecreche. So into bothi kwangcono uba azohlala ekhaya, umntana kalungiswa bheke ecreche because uMayeni siyayazi uba uyaphangela. So bebephumile ke apha beyifamily bethunani kumnandi. Namva ke umnini ethi make fun of uTirelo esithi uTirelo uyatatazela, akayazi noba utatazeliswa nguMpumelelo ngoba uMpumelelo ebeme phambi kwakhe okanye behleli phambi kwakhe. Yo abantu bayithandile ke loo nto leyo. Enkosi kakhulu ke bethunani ngokuthi nibukele le video. Khanikhe nicheke nani uba nicinga ntoni ngayo. I'm sure ke kwi-season entsha kaThando Nesithembu ininzi content abazasinika yona, and if ever ke nezingane zesithembu bazawuza nenye season entsha bazawuziva nezikhalazo zabantu ke abathi bafuna more content from abanye abantwana. So if ke leyo into mhlawumbi wakabikho willing uyenza, banokhabe bebafeaturisha phaa kuThando Nesithembu xa umntu kukhona loo nto ke anayo. KwabaseKapa ke bethunani nivile ngeCape Town Fish Market uba ithini into yabo nezipecial abanazo ke andiyazi kuthiwa Thursday. Namamela apha kwivideo le nathi sesipromotha ngoku ngoba kaloku sithetha ngabantu. Inkosi kakhulu ke ngokuthi nibukele le video bethunani. uMamGobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.